Aalleraannguaq Ikerasaarsuk tikittariaqarpoq, ukiuni kingullerni saarullinniarfiulluartoq, sissaringaaramilu umiarsuaaqqat taliinnartut. Qaqqap Innaaqqikuluttup ataaniippoq, taamaakkamilu illuliorfissaqarpiarani. Ilaqutariit inuusuttormik uppernanngitsormillu kinguliallit najugatoqarsuaraat, piniartorsuit qaannakkut qimussernikkullu tusaamasaasut. Inuisa tusaamanartut kingulliit ilagaat Jeremias inuusuttoq, ateruseqartinneqartoq Ooqi. Knud Rasmussen nunatsinni angalaruttulerami Sisimiuliartilluni ilaginngitsoorneq ajorpaa, qimmerissorsuummat uuttunullu uniujuitsorsuulluni. Aasiit inunnguaq oqassaanngitsoq, isertalik, qimussernikkut qaannakkullu ajornikuusinnaanngitsoq. Qajartortoq takullugu nikanartumik isikkulik, qimussersorlu takullugu sukkaannermit illaatigisassaannaq, sunaaffali isigineerukkaangami naliitsumik ingerlasinnaaq qaannakkut qimussikkullu. Taamaammat Knud Rasmussenip nalunngisarigamiuk Sisimiunut qimussertilluni ilaginngitsoorsinnaanngilaa. Aammalu Sisimiunut allakkisartutoqarsuusimavoq. Palasip Gustav Olsenip ilaanni oqaluttuuppaanga Sisimiunut qimussimik ingerlaaqatigisimallugu. Isortumunngooq pigamik qimmitik nerisassaalatsilerlugit aammalu namminneq nutaartorusulerlutik. Uuttoq takugamikku Kunuunnguup Ooqimut ornequniaraa, Qunaaq sukappoq nammineq ornikkumallugu. Ornikkamiunngooq uniorlugu aqqaavaa. Tulliagut takugamikku Kunuunnguaq naalakkivoq Ooqimut orneqqullugu. Aasinngooq piuminik ajukkulluni ornikkamiuk qangali avaareerpaa ilani neqigulersut assut qujatillugit. Ilanngullugu oqaatigisinnaavara Guutaap oqaluttuani ima ilammagu, pisarigaalu Qunaaq oqarpoq: Aa, uanga isigisoqartillugu uuttulerini soqutiginnginnakku. Taavagooq qimmini pituttoriarlugit akuliarusersuut saqqaanut tarrippoq. Tarrisimammersutsiaannarlunigooq tikittoruna uuttut marlorsuit pisarisimallugit. Imaallaannguaq aamma unioraluarluni ajornikuunngissutsi takutippaa. Ooqi piniartorsuuniartoq ajoqinik amikkittoorneq pissutaalluni aasiit aamma ajoqinngortitaasimavoq tassani nunaqarfimmini. Taanna atorfinit nuannarisimanngeqqoorpaa. Tassami inuk pikkorikkaluaruniluunniit ilinniartinneqarsimanngikkuni nalorsaateqartarami. Katerusertitsinera eqqartugassat nuannersut ilagigaluarpaat maanna eqqartorumanngisara. Knud Balli Aasianni provstiulluni ajoqinik ataatsimiititsisimavoq. Soorunami Ooqi ataatsimiigiaqataavoq. Inuk ilisarisimanagu nikanartuugami quiagalugu eqqaaneqartarpoq provstikkunnut isermat Knud Ballip kutaarsimagaa: Kutaa Ooqi. Taamagu oqartorlu assammillugulu illariarluni kutaarnera akivaa: Aqattari. Sunaaffa qattaat narpartaq tungujortumik qalipaqqammersoq takuannerigaa. Taava provstikkunni nerrittorsuanngorput, nerrivimmiippullu arsakoorfiit. Ooqi qiserusutsariarami nateq qinertoraluarlugulu qisersarfeqanngimmat isumaliulersimavoq arsakoorfiit taakku qisersarfiusoralugit. Kisianni issiavimmini ungasimmata imaannaq angusinnaasimannginnamigit inunnguutsiminillu ittoortutut pissuseqarami qiserfissaminit qinuneq ittuulersimalluni nerisut qinertupallariarlugit isigineqanngitsiarnermini pavuunaraallak silaannakkut kitsulittunnguamik qiseriariarami arsakoorfik ungasiarsuaq taama sikkaraluanngilaa. Qangali anitassani anereerpaa nerrivik sunnguamilluunniit kuseriarnagu. Periataallaqqissoq naliitsoq. Tamatumuuna nikanartutut eqqaaneqaraluarpalluunniit nikagisassaanngissutsit takutippaa ataatsimiittut taakku qimussimik sukkaniutillarmata normu 1-iulluarluni tikimmat. Ingerlanera kusanaruttormat tikiuttorlu isiginnaartorpassuit unngullugu inuttaa qamutaanut atatillugu kivippaat quaarutigalugulu. Uippallersimagaluarporli ilassineqarneq taama atsigisoq atorsimanngisaannaramiuk. Inunnguaq qaqutigoortoq, piniartorsuaq saperuttaatsoq, isikkua nikanartoq, sunaaffali piffissanngoraangat tassaalersartoq kalaaleq piginnaanilissuaq. Ajoqitut sulinermut sungiusarsimanngilaq, taamaammallu tupinnanngilaq sungiusarsimanngisani taanna kutsiffigisimappagu, kisianni qimusserneq tassa sungiusagaa, tamatumuunalu nersuassaavoq suliani taanna ilikkarluinnarsimammagu allaat normu etsiulluarsinnaalerluni sukkaniunnermi. Aallaasit paatigut immersartut kisimik aallaasaagaallarmata tuttusilluni uniornaveersaartariaqarpoq. Pingaartumik tuttup tarriffigisinnaasaa qanippat. Ooqi aavartunut ilaasoq tuttu marluk inuit pingasuullutik seqqornialerpaat. Tuttu ilatseqigami piumaqigamikkillu isumaqatigiipput ilagisaasa marluullutik tuttu taakku issutissagaat, arlaat uniussagaluarpat tuttu qimaalerpat Ooqip seqqorumaarmagu. Seqqoramikkit tamaasa pisaraat Ooqilu seqqortariaqanngilarluunniit sillimasuuinnarsimagamimi. Tassami paatigumik aallaaseriarluni immeeriataarneq ajornaqimmat. Taamani Ooqip aallaasaa paatigut immersartoq nutaanngilinikuuvoq. Inuatalu pisariaqartileraangamiuk kipisarsimavaa kiisa naggataagut naatsuararsuanngorsimalluni, taamaaleriaramilu nipitoorujussuarmik seqqortalersimalluni. Inuit ikasarumatut illarsaatigisarsimavaat naappallaarnera seqqornikkaanersualu, asulumi ilallugu oqaatigisarsimallugu aqerlua sukkaangaarami ersiinnartartoq. Tassa taamani tuttunut seqqoramik eqqoramikkik nikuittullu tassa issiallutik seqqorumanerusaramik. Ilaata uparuarpaa kulava qimaalluni qattunermut tarrikkiartortoq asulu ungaseqaluni. Aa, ilaginnaannarnik ajornaqimmat ilanilu immeeriataarsinnaanngimmata Ooqi nunamut issitaaginnarpoq ummiullugulu. Tassalu tarrikkaluttualersoq tassannga aallaamminik nipitooqumminik seqqorpaa. Kulavak ingerlaannarluni taama tarrippoq eqqorneqarneralu nalunarluni. Tuttulerisut taakku arpaliullutik qattuneq tarriffia tikillugu ungataa tamarmi ersimmat qinertoraluaramikku Kulavak taamak takkueqanngilaq. Nalornisooraluarlutillu taakku pisatik uterfiginnarnialeraluarlugit ilaat oqarpoq: Atagu asuliinnaq qinertoraluarallartigu. Qinertorlugu nassaarilerpaa tarriffimmini ungasippallaarani toqungasoq. Aattornialerlugu ikia ujartoraluaramikku taamak ikeqaraluanngilaq. Malunnartutua tassaavoq itianit aamininnguaq koorusaartoq, sumilli ikermik naamik takussaasoranngilaq. Kiisa Ooqi quiasaarluni oqartalerpoq: Anersaanaq qoqersimanngilara. Tassami aallaammi nipitussusia nalunnginnamiuk. Ajornaqaarli aallaasaa nipitugaluaqisoq Kulava taama ungasitsigami qoqersimanavianngilaq. Tassani tassa ikianillu nassaaratik toqungammat aattuinnaleqaat. Ammarlugu erlavii anillatseriaramikkik aa ilaana ilisarnartoq. Erlaviini Ooqip paatigut immersartuata aqerlua. Sunaaffa Kulavak qimaalluni kingoqqiulluinnarluni tarrileruttortoq. Manna siorninnaa umeriarlugu aqerlumi ingerlanissaa naatsorsupallassimallugu sikkanngivillugu iterullarneramiuk. Inunnguaq nikanartutut isikkulik piffissanngoraangat aasiit angussuanngortartoq. Sisimiunut qimussimi aqqussua imaannaanngeqisoq atuluusaalissanngoraluara allakkisarluni. Qimmerujussuarnik qimmeqarpoq illup eqqaaniitillutik ulorianaateqanngitsunik inoqanngitsumili ulorianartorsuarnik. Qimmerissersuusimanngikkuni Sisimiunut qimussimik allakkisarnermi arlaanni ajunaarsimassagaluarpoq kuuk ingerlavigisani supisoortillugu suppussaaleraluallarami qimmerissersuugallarluni aniguivoq. Qajartortarpoq patajaalluinnarluni akuttusoorsuarnik paatini tallisittarlugit paartarluni, taamaakkamilu sukkasoorsuuvoq qanorliuna naleqquteruttorami. 1953-imi aggustip qaammat Nassuttuup tasersuata kangiatungaani innap qaavani taasagaat majualuusaarlugu ipivillunga qaqigakku, qaavalu toqqikannersorsuaq isigilerlugu takorloorpara inuk mikisunnguaq nammaqaluni tamaana ingerlaartoq, tassalu Ooqi. Tassami aavarnermi arlaanni tassani innap qaavani pannerit quleraartarisimaallarmagit Ooqip angisoorniartarfissua. Siulitta ataqqisassarpassuugaluit ilaattulli malunnaateqarani atuagassiatigullu eqqartorneqanngisaannarluni puigugaaginnartutut illuni Ikerasaarsuup iliveqarfiani Ilerra ippoq. Angut eqqartugassartalissuugaluaq aasiit puigugaaginnartoq soorluli inuit siuligut qasseerpassuit taama pineqartartut. Uagullu kingulliarsuit pisussaasariaqaraluarpugut inuit tamakku inoqamminnut iluaqutaasimasut nunarsuatsinnilu alianaatsorsuarmi Ilaannili atoruminaatsorsiortitsisaqisumi kalaallit inuiattut atattuinnarnerannut iluaqutaasimasut aqqi puiuaaginnalersut ilerfilu eqqaassutsissiartaqaratik naasortaqaratillu sumi tamaaniittut atuaganngortillugit eqqaamasassanngortissallugit. Tamanna tamaviaarullugu sulissutiginiarniartigu. Ooqi taama naatsunnguamik eqqaagakku nunaqqataat minitakka amerlagaluaqaat. Ajornaqaarli atuakkiortinnani tamarmik eqqartugassaanngillat. Ussernartorsiornaraluaqaaq angalaqassuaq nunaqqataalu Jaakob inuusuttoq ateruseqartitaat Qiperoq aamma eqqartutsiassallugu. Inuk taanna tikikkuminartoq inussiarnersorsuaq aasiit sunik tamanik pigisaminik nerisitsiummatooq, eqqortumik oqaatigalugu aasiit inuk neqeroortoq. Tamannalu ministerita Kammip aamma uppernarsarsinnaavaa. Aasianni efterskolemi piorsaaleruttornermi nalaani ukiugaa Ikerasaarsummut pimmat Qipeqqup iseriartortissimavaa. Iserma ingeqqullugulu ingittorlu saappaa: Kammi, Teeq iluarigukku Pertip kaagiliaani illulerlutit najorsissagaluarputit. Aasiillimi qimusseq taanna qiiannisoq uunnaallatsinneqarpoq, tassalu Qiperoq ilisarillarlugu. 1928-mi avannaani saarulliit takkutillarmata tunisaalerlutillu umiarsuit takornartat aamma avannarpartertalersimapput. Taamanilu qissiaasalerput nappartaasa qisuit narpartavittut iluseqaratik toqqaviat silinneroriarluni qummut assigiimmik amiliartuaartut. Qissisut assut iluatsigisarpaat nappartat ajornarseruttorfianni qattassamik. Immaqa ukua Portugalimiut aalisartut viinniissivigisarsimasaalluunniit. Taamaattumik qisserusullarluni Qiperoq qissivoq. Tikiukkamiullu akimut ilivaa. Taamani inuit aasiit naarliorlutik nappaalasartut Qipeqqukkut innarput. Ittuaq taanna unnuami iterluni illermi avammut qiviariallartoq akimi inuk aqunngasoq. Meeqqami arlarissammassuk apersulerpaa: Nasserivit? Nasserivit? Una aqunngasoq akinik ajormat massilluni periallaraa sunaaffa taanna nappartaasa qissiani apersorlugu. Taannaqamiguna akineq ajortoq. Tassalu taanna killigalugu nappartaasa taakku ateqartinneqannginniartut imaallaat atertaarput taaneqartalerlutik Nasserivit. Sumi tamaanga tutsiuttaraaq, taannagooq Nasseriviimik qissivoq. Qanga kalaallit siaruarlutik sumi tamaani nunaqartarallarmata Ikerasaarsummik kangimut qiviaannarani nunaqarfiup allap illui ersipput. Maannali nunaqarfik taanna inuerutereerpoq. Nunaqarfik alianaattoq qanoruna pinngorsarfigisimallugu unganartigisimava. Asulu ujarai qaallorissorsui soorlumi tassa saneqqissaakkat tummarniarlugit soorluluunniit inniminangajattut. Nunaqarfik taanna ateqarpoq Nattoralik. Ilivinnguit qoruarsuarmi nunaqarfiup avannaatungaani saqqaartamik erseqqisseruloorlutik kitaatungaani innaarsukullassuaq imaanut atasoq avatinnguanilu qeqertannguaq qimatulivissaqqissoq ateqartoq Uingasuaraq. Ilaqutariit Siegstadit tassani tusaamasaapput ittuallu Kuulu inuk sukangasorsuaq aasiit inuk qinigasoq. Ernersuit arlaliusimapput, illup iluani ilaanni paasartorsuusimapput kamaallutik, taakkua inoqutigiit. Ernera nukarleq ilaaqqutiuitsuuvoq, taamaalluilu sunaaffa kullumigut kilerneqarluni paasunut ilaaqquteriarmat inuarannguummat arlaata tigoriarlugu iteqqumut aqilitsivimmut ikisimavaa. Paasununngooq ilaaqqutituarami asuli kilernerminik qasilitikutsuuinnarluni qularnanngitsumillu aamma tipimiukutsuuinnarluni qaqisimavoq. Qatanngutiginuku arlaqariarlutik ilaqartartut qatanngutimissut allatut inngitsunik. Kuulup qitornaasa ilaa taamaappoq, inunnguaq saamasoq sallaatsoq, aasiit ileqqorilluinnarluni inoqatikkuminartoq. Taassuma illup iluani isumaqatiginngitsorsuit assorsuaq avannguisarsimavai. Inuusuttorsuuvoq piniarnermut sukaruttortoq. Kiisa avanngusoruttulerami alla nipigiunnaarpaa sumununa qimaaniassaanga. Poorskip sisamanngornerani sikukkut angalallutik avissaarsimallutik nakkartoq ilaasa arpaliuppaat, tikippaa toqoreersimasoq qularnanngitsumik noqartoorsimalluni. Qimaaffissaalatsiniarluni qularnanngilaq taamaasilluni qimaaffissarsilluarsimasoq. Imaallaammi pisimasoq tamanna angummut sukangasorsuarmut ilorraap tungaanut sunniuteqarpoq. Inuppassuit tamalaat Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu arpattut oqilaniuttut takusarsimavakka oqilasoorsuarnik ilallit. Nalisinngilaraali nattoralimmiu Noah Jeremiassen aasiit Sakialluutip qangali toqutitaa taanna oqilassusiatigut nalisinngilara. Inuk mikisukullannguaq pinniffaarik. Ilami arsartorsuarnik aallarsaraangami tulukkamut qaatsiartumut assersuunnaannartarpoq soorluluunniimmi nunamut tunnganngitsoq. Nattoralimmi ilummut sineriak sineraanni uingasoq kilisaallu uiariarlugit nuugaatsiaq uiarlugulu Iginniarfiup illui ersissapput. Nunaqarfik taanna Tasiusarsuit marluk akornanni itinninnguamiippoq. Nunaqarfitoqaavoq, aamma qangali niuertoruseqarfiuvoq ataasiarani qallunaanittaaq niuertoruseqartarsimasoq. Niuertorutsip illorsuatoqaa silittorsuarnik issusuunillu salliligalik itinnerup qaani innaarsuusa saqqartaaniippoq, tassanilu ajoqimut maanna illuulluni. Oqaluttuarineqartarpoq qangarsuaq qivittorsuaq arnaq sigguttuupilorujussuanngorsimasoq tassani niuertorutsip illuata qulaatuinnguani qaqqannguamut pilluni qiarusaartarsimasoq, nunaqarfiullu avannaani innami innannguami taasagaanni qivittup taassuma inersuaq qunnersuaq paava issiinnartuni saanikulik uparuartorneqartarpoq. Ussuararsuit taavanimiut taasagaat teqillugit Tasiusamut pulagajuttorsuupput pingaartumik kangillermut. Ilaanni sissaralannguami puttasut takuneqartaraat. Taavalu qaannat uninngasut avalakaariarlutik ersiinnarlutik teqillulerilillaraaraat uagutsinni nukappiaqqani alersimaniarnarunnaavillutik. Tulaakkaallu tamaana sissakkut killulersuutiinnariarlutik neqiliulillaaraangamik ingalluni nuannillaaraaq. Upernassakkuttaaq uuttoqarajuttarput annguigineqartaannarlutillu. Ammassat ininnaarsuaraat, ilaanni illugiillutik ammassat punngalillaaraat illuisa kangilernani ataanni karranilu. Illoqarfittaatali kujataatungaaniippoq Iginniarfinnguaq, ammassiat aataarniallu najornerusagaat nunakkut akunnerup affarinngisaaluunniit ornittariaq. Aataarsuit nunamit qamaneqartarput. Taavalu aallaagamikkit kivisarmata aallaanniffitik naleqqiinnartarpaat, Sarfarlu naatsorsuutigilaariarlugu avalaffigigamikkik nissiinnartaraat avataat tamarmi ikkattuinnaammat. Piniartut angumerisamat tusaamasaanersaraat Abel Frederiksen. Angamma angumerisama angajullersaat, anaanama qatanngutaa angut piniartuissuaq qammavinnik ilikkarsimasoq. Nakorsap Pikkilip atuakkiamini aamma eqqartorsimavaa nersualaarlugu. Aallaasersornermut ilikkarsimassusia takuneqarpaa Alanngorsuakkut ikaarlutigaasiit Aapile qajartaralugu, aappaa marluk, aappaa ilummukartoq, aappaa silammukartoq, tassa imminnut orniguttut, ataatsikkut timmisormagit torrallavillugit. Ataasiarani Alanngorsuarmi anorersuarsiortarsimavoq tupinnartumillu sapiilluni anigortarsimallugit. Illua qallunnianik inuppassuaqartaannarpoq, kikkut tikeraartut tamarmik tulaavigigamikku tassalumi tamaasa nerisitaralugit. Taamaakkaluartorli akunnattoortillugu takusimanngisaannarpara. Tassalumi ukiakkut oktoberimi inuuissioruma aataarsuanngitsuussaani ulloq taanna eqqorlugu ukiap aataarsuinik puallaruttornernik. Aapili taasassartaraluaqisoq aasiit maanna qanganngorsimalermat taamanna taatsiarpara Iginniarfik taaneqartillugu taanna minitassaanngivikkaluarmat. Nukarsuisa ilaat Kasper landsrådimut ilaasortaasimasoq nakuarsuaq aamma taatsiagassaqqikkaluaqisoq qaangiinnarallarpara. Eqqaamasaqaarali maannalu eqqaaginnaraangakku ilaanni uulikullattarpunga. Aqerlorsuit saattukujuit siornatigut nioqqutissaasartut 54, 55, 56 kiilunik oqimaassuseqarajuttartut kimmiarlugit angallatileraagit. Oqimaalutarlu 50 kiilu eqeqquminik isukkartartillugu quersuaq kaavileraagagu. Iginniarfimmi ilummut ingerlaqqinniaraanni kujammut aallaqqaartariaqarpoq, Nuullu usuttalik uiaraanni tunungasup illui qanittunnguullugit nuisariaqarput. Ilaqutariit Filemonsenit tassani tusaamasaallutik najugaqarput, ittuat aata toqusimalermat ernera angajulleq ukiorpassuarni landsrådimut ilaasortaasoq siornaannannguarlu toqusoq Johannes Filemonsen taaneqartartoq Qunaaq iliserisimaneqarnersaallutik. Aata inuit siulliunerusut angumerisama alutornarluinnartut ilagaat, ataatama ikinngussua inuk ikinnguteqallaqqissoq sualuttoq. Nunasiortorsuuvoq qasuffeqanngitsoq Nassuttuup inussuanik taasariaqaraluartoq. Qaannakkut nangialerami nunasiortorsuanngorsimavoq erninilu sisamat aamma nunasiortorsuanngortillugit. Nulia aani akutaanera pillugu taasagaat qaamalikkii, sipaallaqqissoq ukiuinnarsuugaluarpalluunniit tuttuminersuarni panertuni tunnorsuarnillu nungutsisussaanngitsoq. Piumallerlunilu ikinngutini pajuttarai tunnoqanngiffiup nalaani tunnorsuarni. Inuk piliamini peqqissaarussisoq. Aasiit suliaat tamarmik inerluakkat eqaluilluunniimmi pujuugaatai angornaarlulialuunniit. Ilaqutariit taakku eqqartugassartai amerlagaluaqaat. Isumaliutereersimagakkuli peqqiinnaruma qaquguluunniit atuagannguanngorlugit allaaseriniaraluarumaarlugit matumuuna nipangiulluaannarallarpakka. Nunaqqatigaat qaannakkut piniartorsuaq Sivert Jeremiassen taaneqartartoq Ammak. Inuk misigisarpassualik. Inuuneruna inuit ilaannut oqimaalluinnarluni atugaasartoq. Minnerunngitsumik ammammut. Nuliamini siullermik nuliaqqiutiminillu qitornarpassuaqarsimagaluarpoq immaqa 17-it angutaannangajaat tamarluinnangajammillu immakkut ajunaartut, marlulissanut allaat ilaat isillutik ilaallu qajaallutik. Qitornarpassuarnik taakkunannga maanna marluk kisimik amiakkuupput. Ataataq utoqqarsuanngorluni suli toqunngitsorli pingasutuat amiakkuulerput. Taamaammallu piniartorsuarmut tassunga inuuneq oqitsuusimanngeqaaq. Tupinnanngilarlumi Ammak qungujulakulajunnaarsimammat tamanna inuup kialuunniit misigissusillit paasisinnaavaa. Qeertarujussuarmi taareerkanni Tuttulimmi aamma najugaqarnikuuvoq. Nunaqqateqaratik kisimiillutik oqitsuusimagunanngeqaaq illumi ningiusoq arnartatuaasaviusoq toqummat umiamut ikillugu illup qimatsilernera. Iliveqarfimmut tangeqartitaasumut iliartorlugu. Takorloorpagut umiamiittut meerarpaalussuillu aliasuttut ittuata qaanni kalippaa. Ikeq ikaartussanngorlugu avalattullu qupalorarsuk qaannamut mippoq. Ilaqutariinnguit artorsartut misigeqatigalugillusooq ikikkullu ikaarnera tamaat qaannap qaani mitsimalluni. Takorloorpagut nunami alianaalluinnartumik tupersimallutik aallaarsimaartut ittuat tulaassuiuarmat suna ajorsaatissaat. Meeqqallu sumi tamaani nipaarpalaarput malersuuttarniarlutik nakataattarniarlutillu silagissuaq sunami eqqasuutissaq. Inuunerup aasallu qiimanartua nalliussimaarput atorumiaatsorsiutaasartut puiuagallarlutik. Marlulissat pikkarisseruttortut tamaani angalaarput malersuullutik tarrimmata isumagineqanngillat taamaasiuloortarmatami. Sivitsunngitsoq tarriffia alakkarneqarpoq ataguli. Nukappiaqqat iluatinnarseruttortut marlulissat imminnut attungajallutik timaat imaani puttapput toqungareerlutik. Aataat tikeruttornerata nalaani erneri marluk piniarluartunngortut avalassimapput nunaqqatimi ilaat inuusuttut ilutertik pingajoralugu. Ernerissaq arlaat avissaaqqusimatsiarluni naalippoq. Kinngummat qajaqataasa arajutsinngivillugu ornikkasuarpaat tikippaalli toqoreersoq puisimik paaneqarluni kingumut ataatamut utoqqalisumut tusagaq alianartoq. Ernera alla apersorteqqammerluni piniaqqissivippoq. Ussui aataarsuillu tamaasa pisarilereerpaa angugajunnermillu naleqarani. Ukiakkut nunaqarfimmi avatinnguani qeqertannguamut ammassaasorluni qaannamik ikaarpoq. Sivitsulermat aleqaata nunaqqatiminnut kalerriuppaa. Takuniarneqarpoq. Qajaa paataalu qeqertannguamiipput. Inuttaa ujaloorlugu sissap avataani kiveqqasoq nassaarineqarpoq qanorlu pisimanera paasineqanngisaannarluni. Ernerissap pingajutuariligaat apersortikkiassalluni aqqutissarsiorluni nunaqarfiit ilaannut siuarpoq. Sila alianaatsorujussuaq sissami uarsuit sammisarilerpai. Illusimmavit isissap qulinnguani illoqarput. Illuningiua paarnaqutini qisussamini aallerami iserami ikummareqalutik nungummata aallerluni aneriallartoq sissami puttasoq. Ernerluni tiguneqaraluarpoq ujaqqamulli aporsimagunarami toquinnarluni kingumut aamma tusagaq alianartoq. Tassalu piniartorsuup taassuma naapittagaasa alianartut ilaat. Nuna imarlu assigiimmi piniarfigigai ernerpassuarmini isumalluarnerigalua maangaannartoq. Namminerli qajaq iperanngilaa kivissinnaajunnaaraluaramiuk allaat. Akuttusoorsuarnik paariartarluni tununngasumit Iginniarfimmut qallunniaraangami eqqarsaateqartaqquupput. Inuunerummi artornartuisa malersorpallaanngippanni qangali nammineq eqqissiinnarluni ernersuani qallunniartigissagaluaramigit. Naggataagut umiaasannguami angalassariaqalerpoq nulii utoqqalisoq ernilu nukarleq kisiisa iputsigalugit. Eqqaamasama naggassiullissuk sissamut aterama takuara qajaq tulattoq. Nataarnarujussuit marluk kalippai ilami ussiarneq ajornaqigamik. Aappaa 110 kiiluuvoq, aappaalu 125 kiilu. Qaannami aalisaataannarsorluni pisai samanersuaq ungasissumi. Ammaap eqqartugassartai amerlagaluaqaat taakkuinnaagallarlit. Nalunngikkaluarpara nunaqarfiit taakku taasama inuttaasa ilaannik eqqartukkakka amigaateqarluinnaraluartut, sunali pillugu taatsiarpakka. Eqqumiitsuusimanerama imaappunga tamakku piniartorsuit angumerisakka eqqaaleraangakkit misigisarpunga pisortanit atorfileqatinnilluunniit allaat tamanit ataqqinerullugit. Tununngasumit ilummut aallarutta tassa nunaqarfissiassaaruppugut. Tununngasup kangiatuinnguani kangerliumaninnguaq ivittariarfiusartoq paarnarissorsuaq aqqusaariarlugu kangerliumaneq tulukkaat tikittariaqarpoq, qinngumigut naatsunnguamik tulukkaat tasersuannukkuulik. Eqaloqaraluarpoq kuuali naannermik kuussiorluni piniarfiunngilaq. Taavalu ilummut sinersisariaqarpoq Qoornuatta Noah uiariarlugu qeqerta tungaannut. Taakku kangerlummut qiteritinneqartarput. Taavalu aamma Nuussuaq erseqqivissoq kanioqqat uiaraanni ilummut sineriak narlusuuinnangajaavoq innarsarsuteriarlugu tappavunga aagissap tungaannut. Kanioqqat kanginnguaniipput narsaamanersuaq alianaatsorsuaq taaneqartartoq Oqootit. Anaanama eqqartortarpaa inuusuttunnguullutik taassuma akianiillutik. Tuttorpassuit naluttut arnaannaallutik angutitatik aallarsimasut umiamik avalaffigisimallugit ungusaqattaarlugillu malerujoorsimallugit, tassami taamani killilersorneqanngikkallarmata. Asuli nuannarinnarlugit pisaqarfigisimagulanngilaalli. Nunataa maavaartuinnaavoq kimmernarpassuaqartartoq. Tappavani iluatungaani tupinnartorsiaasartut maanna ilanngutissanngilakka. Aagissanniusimassannguatsiarpoq qanga tammaarsimasut niviarsiarartaasa ilaat qummut majuarsimalluni qimaalluni arpattorujussuulluni tikiussimavoq oqarnerlu sapilersimalluni tappavungaannarlu qummut tikkuartortarluni. Taanna toqusimavoq paasineqaranilu qanoq pisimanersoq imaluunniit qanoq pineqarsimanersoq. Tappavalu qinngua. Manimajaarsuaq aasami takullugu nuannerunavissoq. Taavalu kujataatungaani itillersuaq, tassa umiamik Nassuttuumut pulasut itutsertarfissuat. Qimussillu Sisimiunukartoq aqqutivissuat, suli maannamut upernassat tamaasa anisertarfiusoq. Illoqarpoq angilaartukasimmik. Itillersuup oqaluttuassartarpassui naanavianngimmata taamaannaq taavaa. Tassanngaanniit silammukaraanni samanikullassuaq tikittariaqarpoq narsaamaneq alianaatsoq Qasinngulaaq. 1928-mi saarulliit tunisaalermata saarullilissuummat tarajorteriviliorfigineqarpoq assullu aalisarfiulluarluni. Taamani eqqaamanarpoq Sisimiormiut aalisarnermik pingaartumillu aalisakkat suliarinissaannik ilinniartitsiartortut tappavaniikkamik tassaniinnerusartut tassa Qasinngulaami. Suli piniariartarfiuvoq, nunataa tummarlugu Qasinngulaartutut ikkami Qasinngulaajussutigaa. Kujataatuinnguaniipput kuuk Eqaloqarfik Kuukasik. Silataatungaalu ammassiffiulluartarpoq ammassagissorsuusarami. Kuannersuumalleraani silammukalaariarluni nuungajuusakkut kuanniliartariaqarpoq. Eqqaamavara Iginniarfik tarajueruttoq ipuinnarluta tappavungarsuaq unnuaq taputaralugu Qasinngulaamut tarajuisoqigatta silammullu isersarnajaaq sakkukillitsiisaa kuanniliarluta. Tamaana alanngukkut sinersilluni qeqertat nalleriartuleraanni. Taakani saqqami innaq angisuunngitsoq portukullak kangerliumaninnguamiittoq erseqqeqaaq. Sumilli timmiaqanngivippoq. Ateqarluni Timmiaarunneq. Qangarsuaq timmialissuusimagaluarpoq. Eqqartorneqartarpoq taamaalluni qajartortut marluk tamatuma eqqaanut pillutik timmiat nilliarpaluppallaaqimmata nuiserlugu takusimagaat sunaanersoq qullugiaasarujussuaq innakkut tassuuna sangusaarluni majuartoq timmissat inaat aqqusaartorlugit. Ersigigamikku qimarratigisimavaat. Taava kingorna innaq taanna timmiaarutsivissimavoq niggorsuarukkuulluni timmissat inaat tamaasa kuugussimammagit. Alannguarsuaq Portukulla sivisujaaq sineriarlugu qeqertarujussuaq Tunungasup akianiittoq tikittariaqarpoq taaneqartartoq Teqqiinngaq. Kangilernani saqqaatungaa narsaamanersuaq akinnguanilu aamma nuna alianaalluinnartoq tulaffigigaanni erngerluni paasisariaqarpoq tammaarfitoqarsuusimasoq. Naanngisarsui arlariiaat ilaat ikikinnerni ujaraalersukkat arsaattarfitoqarsuarlu tassaniipput. Narsaamanersuup qaani alianaalluinnartumi arsaattarfissuaq taanna ippoq isikkivigilluinnartumi. Saarullinniartarfigigallaratsigu nuannertaqaaq. Ikerasaa ikkattukujuinnaavoq assut sarfartoq nassilluni ilungersunavittartoq. Nunamik alianaatsorsiumagaanni tikittariaqarpoq. Teqqiinngamilli silammut samungarsuaq Attup Uummannaata tungaanut qeqertarparujussuit angisoorsuarnik ilallit sinersugassaapput tuttulik annersaralugu. Teqqiinngamilli silammut kujammut nunavik sinertariaqarpoq Kangerluarsup paaqqullugu taateraat Eqaloqarfiusut tungaannut. Tassaniippoq qivittorsuaq iniminit anilillartoq ujaqqap nakkarfigisimasaa. Takunnittut ilaat oqartoq tusarpara: Tassagooq qivittunik assortuisartunut takusassiaq. Qivittulersaarniannginnamali tassunga naaginnarlanga piumasut sineriak nangikkumaarmassuk Attup tunoqqullugu Aqisserniap tungaanut. Kaffisorusaajutigalugu Aannguaq Ikerasaar.